Depi Mars sa lannen, Sesel i pe pas atraver sa sitiasyon pandemik COVID-19 ki depi Zanvye in byensir konmanse depi Lasin e apre sa in vin en pandemik, vedir i partou dan lemonn. An se moman i pe fer plis fraka Letazini e osi Lamerik Latin, me Sesel osi nou pa'n ganny eparnye avek pandemik COVID-19. E ozordi bomaten avek mwan, mon annan reprezantan CEPS, Madanm Françoise Larue ki zwenn nou. Bonzour Madanm Larue, konman ou sava ozordi bomaten? Bonzour Barbara, bonzour bann dimoun dan lakour, mon byen, mersi. Well, mersi bokou pour vini ozordi bomaten. Nou konnen byensir Madanm Larue ki nou pe pas atraver sa sitiasyon pandemik COVID-19, malgre ki bann restriction sorti en pe, i annan bann biznes ki pe fonksyonnen, airport ki'n ouver, me nou pa dir COVID free akoz COVID i ankor partou dan lemonn. Lerop i ankor la, Lafrik i la, Lenn i la, dan Losean Endyen i la. Alors nou bezwen byensir reste lo nou alert nasyonal byensir kont pandemik COVID-19. Petet zot CEPS, ki vreman zot in fer, lenplikasyon ki zot in anmennen, ki led, ki soutyen, sipor in anmennen pour kominote Sesel pandan letan mon kapab dir nou pa ti dan lockdown, me nou ti dan bann restriksyon sever. Wi, Barbara, pour konmanse, mon kapab dir pour dir nou osi nou ti ganny parey, pa en sok, me selman nou ti en pe sirprann nou, parey nenport ki. Me selman letan nou ti konmanse, nou ti tande board, nou sirtou nou ti zwenn, nou ti konmans koze, e an zeneral, CEPS nou ti dir, be ok, nou bezwen fer en keksoz pour nou kapab petet kind of operate ladan, e nou ti konmans mazin lo en pti framework pour nou menm. E letan nou ti pe mazin nou pti framework osi, ki nou ti fer, nou ti annan kind of a meeting, si nou kapab apel li koumsa, avek SCCI lo kote biznes, avek gouvernman. Akoz nou ti konnen pour dir dan sa fason gouvernman ti'n fini konmans operate, sort of, e nou ti bezwen form parti en team somehow. Akoz SCCI, se ki nou konnen pour dir parey ou konnen civil society, nou napa bokou keksoz. Me selman nou ti mazinen pour dir si nou ganny keksoz avek parey lo kote biznes, e nou ti pou kapab ganny ide pour nou donn nou bann dimoun. Nou ti'n fini vwar sa. Me apre nou ti zwenn ek gouvernman, byensir, ki ti pe mas tou keksoz. Me apre ler nou ti'n fini koz ansanm, letan ek gouvernman, letan nou ti rekominike, a en moman nou ti vwar pour dir, zot ti pe regarde zot osi, ki se sa ki nou pou kapab fer, dan en sans. Alor, civil society, nou ti dir, be ok, nou a pran sa kote humanitarian, akoz i en pe pli byen pour nou. E from la, en keksoz ki nou ti fer, se ki definitivman gouvernman ti'n konmans koz lo bann restriksyon, e nou, CEPS, nou ti turn nou sekretarya, nou conference room, si ou le, pour vin parey en pti sekretarya, e nou ti diviz nou bann seksyon, sort of, dan nou pti framework, e nou ti pran enn, nou ti apel li lozistik, en bout kominikasyon, nou ti annan en bout pour psychosocial support, en bout ki ti fer kominikasyon menm, apre en bout ki ti pou fer community outreach. Sa nou ti divize e nou ti partaz nou osi dan sa bann bout. E nou, byensir, nou ti anvoy bann kontak kot nou bann members pour nou demann zot lekel ki ti a kontan partisipe konman bann volonter dan an liny ki si nou bezwen ed lezot. E byensir, ti annan bokou volonter ki ti response, kanmenm nou pa ti ankor konnen ki nou pe ekspekte, e nou ti ganny apepre 200 dimoun ki ti donn nou non. Ha, nou pe koz dan nou bann NGOs menm. E nou, letan nou ti'n ganny sa, nou ti sey klas nou bann volonter dapre sa bann areas ki mon'n nonmen, e nou ti vwar lekel ki pou kapab fer plis. Byensir, nou ti bezwen plis dimoun lo kote community outreach avek en pe plis lo psychosocial. Tandis ki kote logistics and administration, ki mwan mon ti pe fer sa bout, byensir, nou ti bezwen ganny keksoz sorti kot lezot. E nou ti'n met nou pare sort of en pe koumsa. E ler nou ti'n ganny nou bann volonter, bann ki si nou ti konmans fer nou bann pti training dan pti group, akoz ti'n deza konmans dire diminye lakantite dimoun ki pe sirkile, e ansanm ek DRDM, ek en pe health, zot ti ed nou pour nou kapab edik nou bann dimoun osi, si en keksoz i arive, kisisa kekfwa ki nou pou kapab fer, e si nou pou fer, ki mannyer pou manage, akoz DRDM ki ti pe ekip tou keksoz. E letan nou ti'n fini fer sa, en zour, apre ler, apre dan 6 er koumsa, nou ti kind of fer en pti practice pour nou regarde ki mannyer, parey si nou bezwen al sers dimoun dan lakour, ki mannyer nou pou fer, ler pou ariv laba kot sekretarya, nou ti fer kontak avek bann NGOs, parey bann legliz, ki zot, si nou bezwen parey dimoun pour vin, en dimoun ki nou bezwen met dormi en landrwa, en ti pe parey letan nou fer en dezas, ki nou pou bezwen sa bann sant koumsa, ki mannyer nou pou fer. E ti enteresan pour vwar letan nou ti fer sa pti practice, DRDM ti pe kind of supervise nou, pour zot dir nou kwa ki nou pe fer, kwa ki pwen for, kwa ki pwen feb. E sa ti bann preparasyon ki nou ti fer. Byensir, nou pa ti kapab mobiliz tou manm ki ti'n donn non, akoz ou konnen ti annan sa bann restriksyon, me selman nou ti annan en apersi, e pour bann ki ti pli pre pour konnen ki pou fer. Apre, ler nou ti'n fini fer sa bann premye preparasyon, nou ti rezwenn sa bout kominikasyon ki ti an kontak zot avek National Committee. Nou ti vwar pour dir nou pou fonksyonn en pe plis anba local government, ki ti lo Silver Cormorant, akoz zot dan kominote, alor nou ti tonm plis kot zot. E ler sa semi lockdown ti arive la, prezan ki, ou konnen, ti annan en lot latmosfer prezan. E la ti annan plis refleksyon ki ti ganny fer. E la menm ler zot ti dir, be, OK, SEP zot, pran zot bout kominikasyon, met plis kot local government, zot ava al meeting e zot a kontinyen kominik avek lezot bout sekretarya. E la, sa moman, keksoz ti sanz en pti pe, akoz nou ti pe vreman, konmsi lo kote nasyonal, zot ti pe dir nou egzakteman konmsi ki mannyer pou fer. Me selman still ti annan bokou anbigite, akoz nou tou nou ti pe fer sa ki nou krwar i byen. Akoz i ti nouvo, non? Me selman nou ti carry on nou. E la, premye zour lockdown menm, letan nou ti fer bann gran diskisyon, zot ti trouve pour dir, ti annan sa lord ki ti sorti, ti dir zot pa le vwar personn dan semen aswar. E la, bann kominikasyon ki ti vini, ti war nesesite pour annan bann shelters. E SEPS, an kolaborasyon ek local government, zot ti vwar pour dir, OK, nou a pran shelter. E ti annan de shelter lo Mahé, enn pour msye, enn pour madanm. Mwan, mon ti ganny responsabilite bann shelters, e mwan, mon ti responsab plis pour madanm. E nou ti annan osi en shelter ki nou ti pe asiste avek lo Praslin. E deswit sa zour menm, ler bann lapolis oubyen lezot dimoun ti war dimoun dan semen, bann ki zot pa ti konnen kot pou al mete menm, zot ti met kot sa de shelter. Kote ti ete sa de shelter? Enn ti Plaisance pour msye, community center. Apre, pour madanm, nou ti pe fer li kot nou dir kar anvil selman. Kot lakaz, kot kar. Kar nou ti ganny lasistans ek kar, parey mon dir ou, i osi en NGO, e nou ti pe, li osi, i ti pare pour donnen. E nou ti ganny sa landrwa. Aprezan, mwan, nou ti organiz travayer, mon ti rod bann volonter ki ti pou pare pour vin reste kot sa shelter pandan sa letan ki ti napa personn ki sipoze marse dan semen. E la Sa i vedir 24 lo 24, ti bezwen annan dimoun dan sa bann shelter pour vey sa bann dimoun. Wi. E tou sa bann dimoun ki ti vin travay, ti bann dimoun from the civil society. E mon ti ganny en tim madanm pour vin kot bann madanm, e annan en tim msye, ti pe get pour bann msye Plaisance, parey osi. Parey. Me ou ti vwar la pour dir, i pa ti tro fasil, me selman nou ti fer li. Apre, local government, li ti antre en pe plis lo kote lozistik pour asiste nou, akoz sa nou ti ganny landrwa. Prezan nou ti bezwen anmenn bann lezot keksoz ki nou ti bezwen. E local government, li, ki ti sa letan, ki ti'n deside pour dir bann biznes pour donn kot zot, e zot pour stoke, apre pour redifize. E la, nou ti antre dan bann dyalog, kot nou ti rod, kot zot ti anmenn bann nesesite. E nou ti fer en parey en lakour, si ou le, pour nou kapab ed sa bann dimoun ki vini. E nou staff ti travay, nou ti fer de shift, en shift lazournen ek en shift aswar. E sa in ale pandan ziska ler le 4 Zen, ziska ler sa sanksyon ti sorti. E lo kote msye selman, i pa ti al pour bokou zour, akoz zot ti deside pour pran bann msye ki ti'n rantre dan shelter pour anvoy lo kote North East Point, sa shelter ki ti deza an egzistans, e laba osi annan tout en travay ki ti ganny fer avek bann msye. Sa ti kote shelter. De lot kote, taler mon ti mansyonn ou ti annan outreach, ou rapel? Lo kote madanm, konbyen zot ti annan dan sa bann shelter? Ziska dernyen letan ti annan trwa. E sa trwa ki mon pe dir ti annan. Sa i bann ki zot ti'n anmase sirtou dan lavil, pe marse, oubyen ki bor zot? Well, zot ti dan semen zot. Pa tou neseserman, zot pa ti dan lavil zot tou. Zot ti anywhere. I annan ki dimoun letan ti anmase, ti kapab relocate zot fanmir, oubyen ti kapab ganny plase. Me selman sa trwa ki mon dir ou ti reste all along, zot ti napa personn, ti napa landrwa pour ale. Lo kote madanm, e zot ti reste ek nou ziska ler sosyal ti kapab organize pour plas zot. Akoz letan zot ti la osi, SEPS, Family Affairs, ti annan tou en bann travay kominikasyon pour vwar all along ki letan, ki bay sa letan ki letan shelter pou fermen, akoz i en shelter tanporer, non? Ki sa bann dimoun i kapab ganny swa plase oubyen pour nou konnen kote zot ale. Akoz nou ti konnen pour dir sa shelter pa ti pou la pour toultan. E deplis, si zis bann volonter ki ti pe travay, e konmsi ti en keksoz ki ti'n vini dan en irzans, ou konpran? Me si ou le, pandan letan ki bann dimoun i dan shelter, nou konnen bann dimoun nou napa zot dan semen, zot lavi, zot natir, se byensir dan semen. Letan ou pe tir zot dan semen, met zot dan shelter, mon krwar i en pti pe dir, ki mannyer nou pou kontrol sa bann dimoun, fer zot konpran pour dir sitiasyon dan semen la pa bon. E apre ki bann led ou ti'n gannyen, par egzanp, pour donn zot manze, bomaten dite, konmsi zot bann provizyon pandan letan ki zot in dan shelter. Wi. Barbara, sa bann dimoun, enn fwa zot in antre dan shelter, i vre ki zot in vini sorti dan semen. Me selman i enteresan pour dir ki ou trouv sa kote imen. Enn fwa ou'n met zot asize, ou'n koz ek zot, akoz ti annan bann prosedir, nou shelter ti annan son prosedir, e nou ti annan bann form ki nou ti ranpli pour nou kapab anmas lenformasyon. E nou, byensir, konman zot ti vini, nou bezwen ekip zot, sanz zot, beny zot, donn zot manze. Lo kote manze, parey mon dir ou, ti annan en lyezon ek local government, ki manze ti kapab vin, ti vini. Me lo kote, dan la, kot sa shelter, ti annan tou keksoz, parey mon dir ou, bann biznes ti'n donnen, epi laba, kot gouvernman lokal, i annan en pe ki nou ti gannyen, i annan en pe ki nou bann manm nou menm, nou kanmenm pa ti marse, zot ti kapab fer nou, dir nou, parey mwan, mon ti roule, mon ti pe al kot bann dimoun, nou ti kapab gannyen, e menm antre nou menm, i annan dimoun parey nou ti annan nou bann lenz, nou bann whatever ki nou ti kapab gannyen, nou ti anmennen, e nou ti kapab ed sa bann dimoun. E lo kote manze, local government ti fer sir nou gannyen, e bann ki zot ti donn nou, ki pa ti kwi parey breakfast, nou ti fer li nou menm, bann dimoun ti kapab fer. I enportan pour dir ki sa bann dimoun, enn fwa zot in war zot annan en, pa en latansyon, me en bann dimoun ki la pour ekip zot, en sipor, ou zot retourn ankor parey bann dimoun normal. E i enteresan pour konn zot, en pe zot zistwar, akoz zot santi zot la, zot ganny letan, dimoun i ekout zot, zot war zot parmi bann dimoun ki pe siport zot, e konmsi ou war zot sanze. Akoz i annan en leksperyans ki'n sorti ladan, akoz i vre ki nou annan parey sosyal, li toultan la. Byen, zot deza dan bann diferan biro. Me selman ou trouve sa bann dimoun, zot in pas plis zot letan dan semen ki ek dimoun. Be, oli zot la apre ki sitiasyon, nou kapab dir nou retourn dan nou nouvo normal. Oli zot sa bann dimoun? Zot in fini ganny plase. Zot in ganny ranmase, sa ve dir? Zot in reganny, parey mon dir ou, nou ti pe travay ek zot lo nou kote, Family Affairs ek Social Affairs osi ti pe travay ek zot. E sa bann zofisye laba, zot ti pran kontak ek lafanmir. Zot ti pe pran kontak, e bokou zot, nou ti'n ganny sans pour nou replas zot, e bann ki pa ti ankor ganny plase, i annan ki minister, zot laba, zot in fer sir ki sa bann dimoun in ganny en landrwa pour zot reste. Sa i pa ti tonm kot nou, ti tonm kot local government oubyen kot Family Affairs, oubyen housing. Me nou konpran osi ki i pa ve dir ki akoz nou'n plas zot, ki prezan letan tou keksoz in tourn normal, ki zot kekfwa zot in reste kot zot in ganny mete, me selman ler zot ti, by the time ti fini, zot ti ganny plase. E zot ti annan en understanding konmsi ki la zot kapab reviv lavi normal. Sa ve dir, petet dimoun i kapab pe demande, eski si fodre annan en outbreak pour nou kapab anmas sa bann dimoun e plas zot, si zanmen ti napa en outbreak, nou ti pou kontinyen vwar sa sitiasyon eskale dan semen? Kestyon ki nou demande nou osi, i en kekfwa COVID, parey nou dir, i annan son move kote, me kekfwa i annan osi son bon kote. Parey sa bann dimoun, i vre ki actually nou napa bann landrwa pour nou met sa bann dimoun, sirtou parey bann madanm. Me selman i pa ve dir ki napa en nesesite. Akoz laverite se ki nou, ki ti pe travay ek shelter, e letan nou ti marse dan semen, i pa neseserman tou sa ki ti homeless, mon krwar, ki ti ariv dan shelter. Akoz nou konnen i annan osi ti kapab kasyet en landrwa, zis pour letan parey lapolis i pase. Akoz patrol i fer plis dan bann gran semen, bann landrwa kot ou kapab fer. Be pour sa bann ki ti vreman, vreman, vreman pa kapab vini, akoz letan ou koz ek sa bann dimoun, ou dir zot, zot dir ou zot, pour dir, Miss, konmsi zot pa ti voudre vin dan shelter, zot annan dimoun ki ou a krwar zot kind of kontan sa lavi semen. Me selman sitiasyon pa ti permet zot, se dan sa. Me de lot kote, ou vwar osi pour dir, petet i byen ki nou devret annan en shelter ki pa pour ed dimoun konmsi pour house zot pour lavi antye, me pour zot annan en pe plis swen, en pe tanporer. Tanporer. Me selman keksoz rezidansyel ki ou annan plis letan pour konn sa dimoun, e ou donn li en letan pour li ganny plis sa counselling, oubyen plis sa, pour vwar vreman at the root of son problenm. Akoz letan ou ekout zot, sa bann dimoun la, bokou fwa letan zot in rod solisyon, zot in rod zot solisyon pour bann keksoz anler anler, me pa pour rasin zot problenm ki fer zot ariv dan semen vreman. Ou vwar? E sa. Zot in kapab dekouver sa? Wi, nou kapab dekouver sa letan ou koz ek zot. E se sa ki fer ou vwar, pour nou, si ou demann civil society si i neseser shelter, e mon asire Social Affairs osi, petet fwa pou dakor avek nou, avek mwan, ki i annan en nesesite pour en shelter. Me selman i annan keksoz ki nou bezwen prevwar, non? Oubyen ki en dimoun i bezwen petet envesti ladan. Akoz nou tou nou, mon krwar nou konnen i annan bokou dimoun ki dan semen, ki napa en landrwa, oubyen ki tanporerman i lo semen, ki nou bezwen annan en landrwa pour met zot pour en pe letan, ki met 3 mwan. E dan sa letan, i annan bann travay spesifik ki ganny fer, akoz sak sa bann dimoun, zot sitiasyon i diferan. Me selman zot tou annan keksoz ki'n anmenn zot la, ki'n fer zot ganny, parey nou dir, tap ek lavi, e ki ozordi zot war zot dan semen. E bokou osi i annan en problenm, i annan bann laspe konportman ki fer zot pa ganny aksepte kot zot lakour. I pa neseserman toultan lafanmir ki pa anvi pran zot, me lafason ki zot, zot anvi azir, i pa parey ki sa lafanmir ki anvi aksepte zot, i pare pour aksepte zot. Akoz sa osi nou'n dekouver, i annan dimoun ki call nou, ti dir nou, entel i la, be i pa, i si ti fer sa, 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 mon ti pou kapab gard li, ou konpran? Savedir i annan diferan kote, me selman letan, si ou demann mwan, me selman zot in kapab konport zot byen? Wi, zot konport zot byen, zot konport zot byen. Nou pa'n ganny problenm ek okenn antre zot pandan sa letan. Keksoz ki ou pou gannyen ek zot se petet en pe behavior, me selman letan sa bann keksoz la i vin, ki mannyer mon kapab dir ou, fer parey enn ler zanfan, enn ler i fer keksoz move, ou rod latansyon. Prezan i depan lo ou ki la, ki ou fer avek zot. Me selman pour ou dir ou'n ganny problenm, problenm vreman vini. Oubyen zot kapab vini dir ou zot anvi ale, les zot ale. Selman si ou dir ale, ou remarke pour dir zot pa ti anvi ale. Ler ou pou vwar, ou pou remarke. Me i annan bann challenge ki ou fer fas avek, me selman mon krwar shelter i neseser pour bann ki bezwen. Pa pour lavi, pa shelter zot pour toultan, en landrwa me en landrwa pour zot ganny sa sipor, pour zot refer, pour zot retrouv zot lekor, nou kapab dir. Konpran? Sorti dan sa perdisyon ki zot ete, reentegre. Be nou konnen, pandan sa bann letan, menm ozordi nou ankor pe koz social distancing, e osi lizyenn, lav lanmen, sanitize lanmen. Zot in nobou practice sa avek sa bann dimoun? Tousala, fer parey nou tou. Zot in fer san okenn problenm? Napa problenm. Zot konnen zot ki fodre fer. Apre letan zot la, ou met zot devan televizyon, ou dir zot gete ki pe pase, zot war lenformasyon. Petet ki diferan ant dan semen, dan semen zot pa pe gete okenn par. Zot pa pe fer li vin en realite, zot asize pour get sa nouvel. Be letan zot la, ou bezwen abitye zot asize, get nouvel, gete, get lenformasyon. Aprezan ou eksplike akoz nou bezwen fer sa. Ou vwar? I enportan. Be zot menm, zot tou bann travayer, zot dimoun zot ti ganny training, zot ti ekipe avek bann lekipman neseser, si zanmen, dizon, ti annan en ka oubyen de ka dan sa bann landrwa tanporer? Well, nou pa ti ekipe ek bann lekipman, sa se nou ti annan mask, nou ti annan legan, sa bann, wi. Me selman, parey sa bann, nou ti annan en sistenm, kot parey nou dir dan lekzersis ordiner, ki si en dimoun i, whatever ki nou war, nou al ek li klinik, nou refer li nou osi, konpran? E si napa personn ki ti vini ek okenn siny apard bann keksoz normal. Me selman nou ti annan en sistenm kot nou ti travay ek lasante, e referral ti senp, si en dimoun parey i annan ki ti vin dan shelter ozordi, nou menm, si nou menm nou pe gete, oubyen sa ki pe anmenn li, war i annan keksoz, Avan ler zot i ariv la, nou fer le neseser. Nou swiv parey prosedir, konpran? Me nou pa ti ganny nanryen ki pour nou alarman, ki nou pa ti kapab handle. Akoz nou ti pe travay pre ek lasante, nou ti anmenn zot klinik, e parey mon pe dir ou, i annan bann bout osi ki pa kot nou, kote outreach, kot nou ti an kontak outreach avek bann dimoun deor, kot nou ti annan bann sitiasyon, kot nou ti bezwen al rod nou bann volonter, pour al pran, rod latizann, pour anmenn pour lezot dimoun ki ti'n ganny stuck dan lakaz. Sa i pa ti kote kot shelter, me i ti kote sa bout kot nou ti pe fer sa outreach, community outreach, ki Madanm Azemia ki ti pe kordin sa bout. E i ti en bout ki ti annan en bon pe travay pour fer, akoz nou ti menm dekouver parey i annan dimoun ki pa ti pe pran son latizann byen, par egzanp. E i pa ti konnen ti pou annan en zafer koumsa ki ti pou arive en sel kou, ki prezan i ti pou napa latizann. E prezan letan zot ti call, i ti annan sa group ki ti bezwen al laba, al sers zot, anmenn laba, ak ti bezwen al anmenn kot klinik, whatever nou ti bezwen fer, e sa bann dimoun ti'n ganny, ti annan bann sistenm permisyon ki nou ti'n rode pour zot, pour zot kapab fer sa bann travay. Be an zeneral, me zot vwar sa sitiasyon COVID-19 in ganny manage isi Sesel? Well, nou panse nou'n fer sa ki nou ti kapab, me selman ou war bann bout parey civil society. Annefe, mon krwar nou tou nou pa ti'n ankor that pare. Nou tou nou'n aprann atraver nou fot. Mon krwar lesansyel se ki nou bezwen petet revwar an zeneral ki meyer fason nou pou kapab atake si zanmen nou annan en lot keksoz ki arive, i kapab pa COVID, i kapab en lot keksoz. Akoz in vreman en eye opener dan en sans, parey nou. Ler nou'n fer forum nou semenn pase ek nou bann NGOs. E bann ki ti pa ti that involved, zot in konmans koz ek nou en pti git lo la. E nou war nou dan en sitiasyon la ki nou tou nou pe revwar aprezan nou bann progranm anliny ek sa ki'n arive, ek sa ki ankor pe ale. E se sa ki nou bezwen fer. Be mon panse osi lezot partners, parey local government oubyen health oubyen family affairs, zot osi zot pou bezwen revwar, e mon swe se ki nou ava asiz ankor nou tou ansanm pour gete kisa ki nou kapab fer. Nou pa les keksoz vin agrave, oubyen nou fer lokal gouvernman oubyen laba biznes i fer en bout li tousel, apre ler nou deklar ankor prezan, nou vini civil society. Akoz i vre civil society, nou en bout. Nou la, nou separe dan en sans, me selman mon krwar when it comes to the community, when it comes to pei, nou annan nou rol ki nou zwe. E mwan, sa ki mon'n vwar se ki nou'n zwe nou en gran rol, menm si kekfwa bokou dimoun pa'n vreman konnen ki pe pase. Akoz ler i ariv pour fer keksoz ek leker, mon krwar bokou sosyete sivil ki fer. Tou bout, tou dimoun i fer son bout. Me selman ler i ariv pour sipor, pour bann keksoz, mon krwar i enportan ki pour ariv kot kominote, i enportan ki sosyete sivil zot involve, zot lopinyon i ganny regarde, i ganny respekte, e nou enn sa bann lebra ki dir vreman ki pe pase lo teren. E petet dan lavenir nou bezwen regarde ki mannyer nou pou travay ansanm pli byen. I pa vedir nou pa ti travay ansanm, me selman kot kominikasyon i konsernen, mon krwar i byen. Apre letan ou regarde, i byen ki dan kominote, i annan dimoun ki ekout, mon panse, en zanmi, en ser, en frer, plis ki ekout gouvernman. Ou konpran kalite? E mon krwar la kot sosyete sivil i antre pour fer konpran. Akoz la dan sa letan post-COVID, parey nou pe dir la, ek sa zafer social distance, nou annan bokou bann NGOs ki pe travay ek diferan bout, lekol, parey legliz, mon konnen zot pe sey edik zot bann dimoun, ki mannyer pour sey fer mars sa social distance. Dimoun pa pe vreman pran konsyans pour dir sa i en keksoz ki nou bezwen fer fas avek, nou bezwen travay ek nou dimoun pour sanz nou mindset. E bokou sosyete sivil, mon krwar i annan en gran rol pour li zwe la. Akoz pour donn sipor bann striktir gouvernmantal, akoz mon krwar san sa i pa pou fasil, akoz dimoun, diferan dimoun i ekout diferan group dimoun dan kous sosyete. E i annan dimoun ki pa get ditou televizyon, radyo, pa ekout osi radyo, ou konnen ou. Ou bezwen bokou fer bann keksoz one to one. Alors, letan it comes to civil society, i enportan ki, mon krwar nou travay parey en team avek lezot partners, e pour nou kapab, pour nou pei. Be ki zot pe prepare dan levantyalite ki i annan ankor ka ki ganny rekorde Sesel, e petet i annan ankor levantyalite pour nou al ankor dan restriksyon sever, ki zot pe planifye sa fwa si? Sa i pa ankor finalize ki nou pe planifye. Se parey mon dir ou, sa i en teamwork. Me selman sa ki mon konnen se ki SEPS i kontinyen an kominikasyon ek lezot brans, parey gouvernman, ek bann bout. E mon krwar a en pwen nou pou bezwen kekfwa zwenn pour nou gete ki nou pou fer. Me selman as SEPS, nou bann manm nou'n zwenn dan forum, e tou nou bann manm, zot pe revwar zot progranm en pti pe. Zot, i annan ki pa ankor fini zwenn zot board. E letan zot a fini fer sa, mon panse nou ava dan pli bon pozisyon, akoz nou zwenn nou bann members forum detanzantan. Aprezan from la, letan nou pou zwenn tou ansanm, byento osi nou annan nou AGM, mon konnen pou annan keksoz pour nou bann manm dir. E nou ava konnen vreman what is the best thing. Me selman la, i annan bokou bann, nou pe vwar bokou bann ki'n pase. Apre nou menm, kekfwa, konman sekretarya, nou annan en sekretarya, parey i annan dimoun ki'n dir nou, petet nou ti devret annan en hotline direkteman pour nou. Konmsi i annan bann sizesyon ki pe antre. E la nou bezwen anmas tou sa sizesyon pour nou kapab konnen ki mannyer nou pou vini dan lavenir. Akoz i vre ki nou tou nou pe swete ki pou napa en dezyenm wave, me selman la, ek bann nouvo keksoz anmezir devlope. Nou pe gete ki mannyer nou pou fer, e byensir i annan keksoz ki nou pe esey mazinen. Parey sa zafer shelter, nou ankor pe mazin li seryezman, akoz i en bout ki nou'n aktiv bokou ladan. Me selman nou bezwen regard osi, nou pe gete osi si pou annan bann proze ki pou vini, si nou pou apply funding, tousala. Me konmsi ou menm, i annan keksoz ki pas dan latet, me selman ki mannyer i pou met li dan lapratik ek larealite, sa i en lot keksoz. Be letan nou pe koz COVID la, nou pe koz post-COVID osi, e mesaz ki pe annan se ki pou annan dimoun ki pou annan mankman finansyel, pou mank larzan dan pos, petet bann komodite de baz, petet i kapab dan lakour pa pou kapab pe, ou mwayen pa pou kapab aste. Eski zot pe osi, parey nou dir, avangard pour sa bann sitiasyon ki posibilite devlope dan bann fanmir, pour zot petet rantre SEPS, anmenn zot led imaniter kot bann fanmir ki dan bezwen? En keksoz ki mon konnen diferan NGOs pe travay en pe avek, se ki nou pou napa keksoz imaniter an term keksoz, bann keksoz materyel, bokou. Me selman sa ki nou'n konstate, se ki nou pe anmennen, nou pe anvizaze fer en pe plis, en pe ledikasyon, parey, akoz nou'n vwar parey taler mon ti pe dir ou zafer mindset. Nou bezwen edik en bon pe nou dimoun lo ki mannyer pou viv sa nouvo normal. Akoz letan ou regarde la, lefe ki nou pe ganny bann sibvansyon, nou pe ganny bann lasistans ek gouvernman, i annan dimoun ki kekfwa i mazinen pour dir nou pou still annan toultan. Nou pa pe prevwar dan 2, 3 mwan ki pou arive. Me sa nou bezwen travay pour en sanzman mindset, consult dimoun anler, fer prepare bann progranm, parey budgeting, oubyen sey koz ek nou dimoun ki mannyer nou pou fer sa sanzman gradyelman. E adapte ek sa nouvo sanzman. Pa zis adapte, gete sa ki ou pe gannyen, ki mannyer ou kapab fer. Apre, nou pe fer osi bann progranm, zis pour mansyonnen, nou annan en lot bout osi ki nou pe fer, nou annan, akoz nou annan en commissioner ki travay avek bokou ek bann zafer sosyo-ekonomik, e li ek bann pti, pti, pti biznes, parey bann fermye, ensidswit. Ki zot osi, nou bezwen sey gete. Bann fanmir tou nou bezwen koze ek zot lo bann keksoz, ki mannyer nou pe innovate. Ki bann sanzman ki nou pou anmennen dan nou fason fer, i kapab dan nou biznes, i kapab dan nou lakour, i kapab dan nou mindset osi. Ki sa ki nou pou sanze pour nou menm nou ganny en lavi meyer, pour nou vin autosufficient, e ki nou pa pou toultan depan, depan. Akoz kantmenm nou pou annan lasistans, nou pou annan li pour en pe letan. Me selman nou bezwen konsyan pour dir nou bezwen war en mannyer fer nou. E i zis parey letan nou koz lo social distance, physical distance, ki nou war ki bokou dimoun i fer, apre zot ekspekte en gard oubyen lot dimoun vin dir zot avanse. Be sa i biznes nou tou sa. Nou pa sipoze esper lot dimoun dir, be selman nou remarke i annan bann mank. E sa bann lot keksoz osi ke nou bezwen kontinyen edik nou dimoun. Akoz i annan keksoz ki nou toultan dir dimoun fer, ki zis kekfwa nou pe entansifye. Zis parey bann zafer lav lanmen. Lontan nou ti aprann ek nou granmoun, lav lanmen avan manze, lav lanmen. Non, nou pa ti fer bann zafer, nou'n entansifye. Me Me selman bann keksoz nou bezwen kontinyen fer. Edikasyon, mon krwar, pou zwe en gran rol. Apre, parey mon dir ou, lafason ki nou budget nou lakour. Apre, nou bann priorities. Mon rapel toultan mon dir Madanm Gouverner in monte, in dir dimoun prioritize, pa depans bokou. Me still ou war dimoun ankor pe depanse. Still ou war dimoun ankor pe fer bokou bann parties and what not. Napa nanryen mal ek sa. Me selman ou bezwen osi konnen ki son a long term, ki mannyer nou pou ete. Eski i en keksoz ki nou bezwen fer, oubyen i en keksoz ki nou bezwen revwar en pti pe, ki mannyer nou fer. Si nou pou fer en aktivite ki nou pou annan 50 envite, petet nou devret annan 10, 15 envite. I pa vedir nou pa fer, me selman ki mannyer nou fer, nou bezwen revwar en pti pe. E sa bann keksoz, bann ledikasyon ki society bezwen antreprann. Akoz bokou fwa ou war, bokou keksoz nou kapab fer, me zis en sanzman ki mannyer nou fer. E sa i en keksoz ki nou bezwen instill, parey nou dir, dan nou dimoun. I pa vreman en keksoz ki abnormal oubyen grav. Me selman si nou pa sanz li, nou mindset, i pou annan son konsekans. Bon, Madanm Larue, mon pou dir ou mersi pour vini ozordi bomaten pour koz en pti pe lo zot lenplikasyon dan sa sitiasyon pandemik COVID-19 dan Sesel. E byensir, bann sipor ki zot in anmennen, bann soutyen. Me nou swete ki bann dimoun ki ti dan semen, zot annan a lavenir en landrwa tanporer. Alor, sa, ankor enn fwa, mersi. Mersi bokou, Barbara.